لە ناحیەی گەرعوزێر ئەو خانوانەی کە ئێزیدیەکان دروستیان کردبوو لە سەریان تاپۆ کرێ لە ئێستادا. بۆ وەرگرتنی زانیاری زیاتر پەیامنێرمان لەیس حسێن لە شنگال لەگەڵمانە. لەیس سڵاوت لێبێ، زانیاریەکان لەو بارەیەوە چیە فەرموو. هاوڕێ دەم باش ئەزمە لە ناحیە گرەوزێرم کوژ ئالی داری بەسەر قەزا بەعاج بەیە دنوهەدا باژێرڤانیا ڤێ ناحیەێ کار li ser pabokirina xaniyên êzdiyan dike ku cara yekê ye piştî sala 1935 û hûyîkirina bi zoriya êzdiyan ji gundên nêzîkî Tiyaber komelgehên akincîbûnê di nûhe de dest bi tabokirina xaniyan kiriye li ser navê êzdiyan. Em zanin gelo heta niha çend mal hatîne tapokirin, dîsa jî prose bi çi awayî bi rê ve diçe. Di Bajêrvaniya Nahiya Til Ezêr bi min re birêz Seîd Teter berpirsê Beşê Milkdariya Jî Emdar çend tapo kirîne malê çend nawa alfî ser navê wan dîsa jî awayekî giştî prose çav ve diçe. Berî hemû spêrhatina me dikim. Ya tapokirinê tabi'ê ma Nahiya Til Ezêra dizanî Gerzerga Sîba Şêx Xidira ev her sê mecemîyet qedîm in bi rêka biryara Reîs Wezirayê Iraqê ev hate dan. Ma wecbek yanî nî ji Til Ezêr çêkiriya 626 me çêkirîne me kamil kirîne me cahiz kirîne me dayîne tapo û me 736 mayîne. Yani Nahiya Til Ezêr ê meşmûl vê qerara Reîs Wezira 1364. Ya Girzerê 691 me xelas kiriya 164 mayîna ededê wan 855. Bes hinek ji ê Girzerê teqrîben 164 mal in ew ebser Wezara Zira'a be. Wezara Zira'a lazim e kîtab ji ba ma em çin bihewlînin navê xwe belediye dan karibin wan her 164 wan jî cihaz bikin jî çê bikin. Ya Cezîra ew bijnê Sîba Şêx Xidirê. Sîba Şêx Xidirê me hî dest pî nekiriya. 500 donimî ma ketiya navê zira'a ew jî lazim e kîtab in ew kîtab kum hetanekî bide dizanî nêv wezarata heta min hewlîn dûra em ê karibin wê jî çê bikin. Heta niha ev prose bi awayekî çawa bi rê ve diçe? Dîsa jî ew malê heke ne ser navê belediyê yan bajêrvaniyê hûn çi tehamilê pê re dikin û heta kengê ev muamele wê tê? Xwedê ew em bijnê tê me jî re wedihandiye me kîtab şandiya Wezara Zira'a wan cewab daye me û qanûna a Reîs Wezira nêv her du wezarata de lazim e teawunî hebe û teawunî gelekî heye û înşela zûtirîn deme mê wan jî çareser bikin. Pêremûn birêz Seîd Teter berpirsê beşê milkdariyê li bajêrvaniya Nahiya Til Ezêr bi Rabûbelê weke mêvanê min jî daye xuyakirin. Heta niha awayekî giştî li sînorê Nahiya Til Ezêr prosa başî bi rê ve diçe lê hinek astengî li ber wan derdikevin ew jî milkdariya avan xaniyaya hem ji ba xelkê hem ji ba bajêrvanî weke fermaniya hikûmî ji ber li ser navê Wezareta Çandinê ya Iraqê ne û heta paşî ew muamele têne hûrkirin ser navê bajêrvaniyê ji nû wê tapoyên wan bi xelkê êne dan. بەڵێ سوپاس بۆ پەیامنێرمان لەیس حسێن کە ڕاستەوخۆ لە شنگال لەگەڵمان بووی.